Gabe ma tutu jala horas di hita pomparan ni Ompunta Toga Pakpahan na gabe. Sada silompa gadong, dua silompa puli. Tung sada pe hita mangkatahon hata na uli, hata na denggan, di na mangido panuturion hita sian Amanta Raja, Inanta Soripada. Sude ma hita dapotan uli ate. Gabe ma jala horas, songon i ma nang di boru nami. Sada hata ma hita ate. Di pariban nami, sada hata ma hita. Gabe ma tutu jala horas. Hombar tu boaboa nami na bodari, i ma na mambahen parboaboaan hami somba na hasuhuton di parpunguanta di borngin on, na mangkatahatai ma hita di borngin on. I ma na marsiala Amang Raja Inang Soripada. Di naung bostang sada ina di tonga ni bagas. I ma ina nami na margoar Tetti Kus Endang boru Siregar, Oma Priska. Tubu ma inang on di tanggal 23 September 1983. Kurang lobi ma umurna 43. Marhasohotan ma dohot anak nami di taon 2004. Gabe do nasida Amang Raja Inang Soripada maranak marboru. Dibasabasa ortuanta do tolu dakdanak ni nasida. Sada ma dakdanak baoa, dua ma boru. Jala nunga magodang nasida, alai ndang adong dope na marhasohotan. Alani i do Amang Raja, di tonga ni bagas nangkining Amang, nunga mardostai hami, hami na mardongan tubu pomparan ni ompu nami Toga Pakpahan. Ia goar ni ulaon na naeng siulaononta marsogot, na mangido tangiang ma Amang Raja. On ma jo na parjolo Amang, boha Amang Raja ni dongan sahuta, diroi hamu hami. Jadi mauliate ma di hamuna dongan sahuta nami, hasuhuton Pakpahan. Na tangkas nangkaning hamuna marboaboasi, i ma laho mambahen boaboa tu hami dongan sahutamuna. Hami pe sian dongan sahutamuna, hutolopi hami ma i, ulaonta marsogot. Alai hape songon i denggan do pasahatonmuna tingki tu angka hulahulanta, asa anggiat ditoroi nasida. I ma tu ulaonta marsogot, ulaon mangido tangiang, alai parjolo ma pasahat hamu tu hulahulanta marsogot. Songon i ma hata pangarusi hami sian dongan sahuta. Mauliate. Gabe ma jala horas. Mauliate ma Amang Raja ni dongan sahuta. Nunga ditiroi Amang be songon dia na naeng siulaononta. On pe Amang, mangido paniroion ma hami tu raja i, Raja Siregar. Mauliate Amangboru, i do tohonan. Ala ndang adong dope na marhasohotan na sasak bardung. Songon dia ulaon na naeng sibahenonmuna, molo hami sian hulahula, mauliate ma, sidok boti ma hami. Gabe ma jala horas raja ni hulahula. Jadi on pe, hupangido hami ma paniroion tu raja i, tulang nami, Nainggolan Lumban Raja. Mauliate ma Amanta Raja, Inanta Soripada. Sisada alus ma hami dohot angka boru nami. Mauliate ma tulang. Jadi tulang rorobot di pardalanan dulu kan, nangkin ate, Manurung. Atik boha. Naung sahat raja i Manurung. Horas ma jala gabe. Jadi on pe Amang Raja ni dongan sahuta. Tu dia ma hita muse, Amang? Jadi mauliate ma, nunga tangkas nangkaning ditolopi hulahulanta dohot angka tulangta, i ma tu goar ni ulaonta marsogot, na naeng siulaonta marsogot, baen roha nami. Pandohon hamu ma, hira-hira aha ma siulaonta marsogot. Asa huboto hami maniroi, songon i ma sian dongan sahuta, mauliate. Gabe ma jala horas. Andorang so huhatahon angka naeng siulaonta ate, parjolo ma jo hami sian panasuhuton mandok mauliate godang tu angka amanta raja, inanta soripada, di raja ni dongan sahuta, di hulahula raja i Siregar, nang di tulang nami Nainggolan, naung manolopi pangidoan nami, goar ni ulaon na naeng siulaonta mangido tangiang. On pe amang, tauduti ma tutu, pandohan nami ma na naeng siulaonta marsogot. Marsogot jam 10 ma bukaonta ulaon. Dipasahat hami ma partingkian on tu pangula ni huria nami. Dung dibuka huria, dung simpul acara huria, laos dison ma masuk ma hulahula i Raja Siregar. Rap ma dohot angka uduran, laos disi ma pasahat barang ulos adat parpulung i, i ma ulos saput. Dung simpul annon Raja Siregar, laos udut ma muse raja i tulang Nainggolan Lumban Raja pasahat ulos pupu. Songon i ma di angka saluhutna mangkaholongi. Dung simpul hulahula dohot tulang, molo taringot tertib acara ndang adong poda baenonta ma. Ise ma naung rade, ma naung hadir di tempat on, na naeng mambaen acara, boi ma. Contohna kaleale pe boi, sambungan pe boi. Asal ma naung jolo simpul i ma hulahula dohot tulang. Tarsongon i ma pardalan ni acara marsogot. Ise ma naung hadir di tempat on, dipaboa ma tu hami naeng mambaen acara, asa hulehon hami tingki tu nasida. Jadi sekitar jam 1 mardampogu ma hita. Mardampogu ma hita, pargonta do parmanganon jam 1. Jadi paboa goar ni ulaonta on na mangido tangiang. Dung simpul dibaen pangula ni huria on tangiang simpul mangan. Hugoar hami ma annon raja i hulahula nami Siregar. Hugoar hami ma raja i tulang nami Nainggolan. Hugoar hami ma raja ni dongan sahuta. Songon i ma hami na mardongan tubu. Rap jongjong ma annon. Tung manang ise pe annon mardos tahi ma sisada tangiang ma. Asa hombar tu goar ni ulaon on na mangido tangiang. Jadi disi ma tapatupa. Dung simpul na mangido tangiang on, hulehon hami tingki tu natorop naeng manjalang hasuhuton. Na mangido pangurupionon hami tu natorop. Jadi tarsongon i ma pardalan ni acara di marsogot, dung simpul i sahat sude di angka acara paradaton. Laos dison ma ate tulang Raja Nainggolan. Dung simpul acara paradaton, andorang so sahat tu huria, andorang so dipaampuhon tu hami, laos dison ma tapatupa na mambuka tubu. Asa praktis ate ma. Huboto hami do huta ni raja i. Jadi dung simpul na mambuka tubu, laos dison ma muse annon hugoar hami hamuna raja i hulahula nami Siregar dohot tulang nami raja i Lumban Raja, laho paampuhon tu hami suhut. Mangampu ma hami, sahat ma acara on tu huria sekitar jam 3 ma. Jam 3. Jam 3 sore ma pasahaton nami tu huria. Suantono di Telenor do, di Permas do, di Suantono. Jadi amang raja yang soripada, asa anggiat boi pardalan ulaonta on amang. Marsogot uli jala denggan, tura i hamu hami amang. Molo dung kurang lobi hami maju mundur pandohan nami, marbahen ma angka amanta raja na soripada. On pe amang, hulehon hami ma tingki, hupangido hami ma paniroion sian raja ni dongan sahuta nami. Gabe jala horas, hulehon hami ma tingki amang. Alai parjolo ma dibuka pangula ni huria. Jadi boha amang, dung sae acara ni hulahula, nanggoran mo dongan sahutamuna laho manguri. Nah, intina dua-dua, dung sae acara ni hulahulanta sude. Boha, ndang baen on ndang marhuhuasi hamuna laho mansaut di jolo ni inang on. Jadi na patoluhon, nangkaningan jam 3 ma di pangula ni huria. Mana tadi teh manisnya, bro? Didok hamu tu PLN on. Yang minta teh manis. Alai merasa lagi do PLN tanpa alat, dulu berPLN pak ate. Jadi tarsongon i ma jo rasa ma na boi hubereng hami anggo taringot tu angka teknisna pelaksanaan. Dok hamu nangkaningan ala manang ise na rade mambaen acara, berarti ma masuk ma, memang tarsongon i dope. Kalau memang anggota ini tarsongon i dope. Jadi dok roha nami ma jo na boi hubereng hami, pasahat hami ma tu hamuna, alai pangidohon ma tong pangidohon tu sude hulahulanta. Gabe, gabe, amang raja. Pos roha ni raja i memang hurang do hami. Dung simpul i ma di acara ni hulahulanta dohot tulang. Rap jongjong do hita amang, parjolo ma dongan sahuta annon manauri, hami ma annon mangampu annon di acara i. Baru na paduahon, dung simpul acara ni hulahula dohot tulang, andorang masuk angka acara sian na torop, jolo bahenon nami do jujur ngolu singkat ni dainang on. Jadi na patoluhon, molo taringot transport do amang tu pekuburan, rade do hami, sedia on na do amang. Pos rohamu. Pos rohamu amang. Anggo annon manpiga-piga annon angkot annon tusi. Pos marroha ni raja, raja dongan sahuta. Operate amang. Sa pinasahat tu hulahula i. Iya, pasahat tu. Jadi dia mau guru nami, naeng hamu jo minggu tu raja, raja hulahulanta, raja Siregar. Ia songon i do amangboru situasi ni pomparan ni iboto nami on. Mangido ma hami. Dung sae hupasahat hami saput i, ndang ada tong memang. Anggiat Amanta Debata dilehon pasupasuna. Naeng pasahaton nami sada ulos pangkopol tu bere nami, pahompu nami na tolu i. Bahenon nami ma ulos pangkopol. Molo songon na maralo pe tu bagasan rohamu, ompun hamu rohamu. Na mangkopol nasida do asa sada roha nasida laho mangulahon ngolu na pinasahat ni Tuhan i tu nasida. Molo didok hamu ndang masa di hami, molo pangidoan nami, pos ma rohamu. Ndang na maralo tu adatta i. Alai boha ma, asa boi dihopol hami, dipadomu hami na tolu on, mandos ni roha nasida mangalugahon ngolu on. I ma pangidoan nami amangboru na burju Pakpahan. Jadi molo taringot saluhutna ingati roha i dongan sahuta, hami mauliate ma sidok. Boti ma hami. Gabe ma jala horas di raja ni hulahula nami. Annon pe amang sekali mangalusi pe tong ma jolo sahat ma jo tu raja tulang nami Nainggolan. Hami asa alusi hamu ma sungkunsungkun nami. Sadihari do hami mambuka tutu. Jadi gabe ma tutu jala horas. Mauliate ma di raja i, hulahula nami Raja Siregar dohot tulang nami Nainggolan Lumban Raja. Nunga tung tangkas ditariashon hamu, ditiroi hamu hami bona suhut. Jadi angka pangidoanmuna i, angka tulang, di angka paniroianmuna i, na uli na denggan do. Memang toho do na didok ni raja i, ajarmuna do tu hami. Memang ndang adat angka sisongon i na pintor pasahat ulos di masa sisongon on. Alai hurimangi hami do tulang. I ma rap ikatan batin ni tulang i tu angka pahompuna na rohangku. Songon i ma na etek tu angka berena pahompuna. Molo tulang, inter ni tulang do. Tau pola ampatan nami songon dia do baen na uli na denggan tu pahompu. Hujangkon hami ma i angka tulangku na burju. Na paduahon, taringot di sungkunsungkun ni Raja Nainggolan nangkaningan. Sadihari do patupaon na laho mambuka tutu. Nangkin nian nga hupatorang nian alai mungkin hurang tangkas ate. Dung simpul sude angka acara paradaton, andorang so sahat tu huria, andorang so huampu hami, disi ma buka hamu tujung ni beremuna. Mulai hami ma parpingkiran on, manang songon dia pe na praktis i ma tabaen tulang. Jadi tarsongon on ma amang pangula ni huria nami. Marsogot jam 10 ma bukaonta ulaon. Dipasahat hami ma parpingkiran on tu pangula ni huria nami, i ma sian HKBP Pringkam. Selanjutna tangiang simpul mangan. Sekitar tonga-tonga 2 ma ra annon ate. Nah, tarsima. Baru tu jam 3 ma muse annon pasahaton nami ma tu pangula ni huria nami. Tarsongon i ma sahat hita tu parbandaan nama. Tu Telenor do, jono do. Nah, pasahat ma, amang. Mauliate di hamu suhut nami. Di pangidoanmuna i nangkin adong tolu ate, i ma mambuka ulaonta di bagasan tangiang. Kira-kira ma, tepat ma jam 10 ate. Jam 10 ma. Jadi i ma hami sian. Mauliate. Dung i manutup parmanganon ma ate. Olo ma. Nga pasti didok hamu nangkin 1:30 ma, dung sae hita marsipanganon jam 1. Olo. Jadi i ma hami sian. Jadi. Dung i Di jam 3 annon, ima agenda tutup batang, dohot manghobasi parbandaan. Rade ma hami disi, Amang. Mauliate ma, Amang, pangula ni huria nami. Songon i ma pardalanan ni acara. Songon i ma, mauliate.